guys. Jotono lamsoga ani YouTube channel norok bo jotono kaham tong na hine ang bo kaham tongo tam hingga tini ang ali punya bagai tini no thang rongo ali tini punya gina hingga norok nai tong ni soesak bolok rok bo khaya bolok kha hingga amno tini khanya mani amno anmo video no sajak hangkai like share comment khainan tap pokde tei ketalung ni tong hangkai subscribe khainan tap pokde tabuk mani tiene wati goi sit mai ma por la kham sung wati goi hangkai na kheto ti to thai yang kai ban ta mokka ka sung pan kalai yang khai sin ban ti sung kwarong pet sinung अच्छा kaham sa uzaya ta tabu khai ko norok nai thang bi sa do norok pulan hote pai thak jura mo kai ka sung pan ta ormanum pronte kani ka saka sirok ngan onek kani rok na ta cái yang cái bro cái sắp xí đang xí làm sao đó một sắp xí đấy cơ lagi xí được thật đồng hồ ali punya jaga sok pakai iko tau ali punya ali norok ang ali sarmane video bonu khana ali no ang tini punya phaijak norok nai tong ni soyasak ane obolong no iko bor pai bekha yang sakau ko waichen jotono bor pai bekha sing simise o jaga bor jaya ko yang tola inoron hote yang khama jora ko mai bor jaya ko kai te tak tini wati wawo riwise sung boi ko ali punya bagai haijak wati waya hangka mai ma boi yang thamo jinyang tang hangkai satung tungsuka tui tong phukai mai kichano no ko mai borjaya ta tui tong phukai satung tumang mai borjaya hingkai tini borjaya engte tui ran tha ta te hap phatu engkai tini dibo ro 10 tar go watui phaigena hingga phaika engkai tui tori ka engkai tak iko tak sariko ekbar baiya no hingkai te ekdin pore baik hangkai apka bor sinaita jotoi pasas pajak na nokor thalai tongseng so nokor thalai tongo ga norok ngai tongdi jotono no sari kaham tam hingka ana o video no sajak hangkai ani o video no sajak hangkai like share comment khainan tapukdi ketalungi tong hangkai subscribe khai olo select khaina di asung no jotono hambai